Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d ibawen, ad uqmeɣ ass-agi aqfal ibawen. Aql-i ssardeɣ-ten-id, parce que asawen akal, ilaq ad iriden qbel, neɣ ma ulac akal-nni ad yekcem ar daxel. Ssardeɣ-ten-id. Teẓram, aseqcer n zik n yibawen. Akka kira nseqcer zik akka. Mi nekkini ad wen-mleɣ yiwen useqcer. Arraw ur ḥmilen ara lexyuḍ-a, kkaten ttafen ma yeww seksu. Donc, nniɣ-asen, ad wen-ttakkaseɣ kan akka ki, ad wen-kkseɣ lexyuḍ direct. Ur d-teqqarem ur ntett ara, ur yelli, ha. S lmus i la ttakkaseɣ akka. Mbeɛd bḍu ibiw akka, akka, akka. Ad d-yas ishel. Voilà, atan twalam. Tekksem yakk akka s lmus. Yeshel. Acu kan la yettaṭṭaf afus. Akka. Mbeɛd ad tgezzmem akka. Voilà, yeshel. Voilà. Akka ur tettagadeḍ ad tafeḍ lxiḍ, ma yeww ur yelli. Voilà. Akka kan tasuriḍ belli ad ččen aqfal-nni warrac. Akka. Voilà. Tura ad t-kfuɣ yakul. Ad t-id-neqqiɣ yakul. Ddmeɣ-d daki 5 kilu werṭel ibawen. Kunwi ɛla ḥsab lɛyal. Win yesɛan aṭas n lɣaci ad yessexdem kter. Win yesɛan cwiṭ ad yessexdem qel. Aha. Nekkini ula d ileqqaqen akka kan i ten-sseqcareɣ. Akka, akka. Kkseɣ takki terka. Ata. Voilà, akka ki ad d-yas yakk yelha. Akka. Ad ten-kfuɣ yakul. Ad sen-ɛawdeɣ tarda. Ad ten-slileɣ. Ad ten-melḥeɣ. Ad ten-rreɣ ad furen. Ma wwen ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer seksu. Aql-i ssewweɣ aman armi la ttawlen. Ad ten-smireɣ f seksu akka aquran. Atan mliɣ-awen amek ad txedmem di seksu-nni n yennayer, bu sebɛa isufar. Aman irɣan, ad t-slileɣ sin iberdan tlata, u ad ǧǧeɣ cwiṭ n waman akka, akka ad ten-icreb, parce que d seksu n wexxam. Mbeɛd ad s-ɛawdeɣ kan yiwen ufurru. Mi yecreb aman-nni, ad t-lliɣ di tbaqit, ad t-ǧǧeɣ ad yakaw. Mbeɛd ad s-uqmeɣ zzit uzemmur, lemleḥ, ad t-rreɣ ad ifur une poêlée kan. Parce que seksu-nni-inu nekk d arqaq. Ṣafi, une poêlée kan dayen. Atan tura furren ibawen. Yakk d seksu atah. Tura ad xelḍeɣ akkaki. U ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ cwiṭ. Wamek ara t-dehneɣ? Parce que aṭas i la icerreb seksu n zzit, ma yili yeḥma. Ma yili yeḥma aṭas i la icerreb. Donc, ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ cwiṭ akkaki. Ula deg ifassen-iw yerɣa, ur s-zmireɣ ara. Ad t-yewwet cwiṭ akkaki ubeḥri. Ad t-dehneɣ. Ad wen-t-id-serseɣ daki. Di tqedduḥt. Atan tura ɛemmreɣ-awen cwiṭ. Sfurreɣ daɣen yiwet n tfelfelt sufella ibawen. Aqfal ibawen bla tifelfelt, mačči d aqfal. Ḥemmleɣ ayen iqerḥen. Voilà, ssarameɣ ad tɛerḍem waki. Ẓriɣ aṭas i t-issnen. Beṣṣeḥ qmeɣ-t-id, c'est un plat traditionnel nneɣ, voilà. Il est parmi les plats nniḍen. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ddaw-as. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.